Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mottor fottú cúkuriya gorá zar. Toi Rohingyar maiyafuain ókkol, Rohingyar activist ókkol, maiyafuain active maiyafuain ókkol, Rohingyar worldwide or mazé ehón koumi hamor mazé beggún dase. Alhamdulillah, ar zagattú Rohingyar dase maiyafuain ókkol dase actively ham gorí zar, nizor abasore, nizor voice ore world community re tulí dórer. Ehón onora zanibálla ódde dase, buzí faribálla buli dase, inore tulí dóijji de. Ehón Europe, America, North America, bade dase Canada, Australia, endilla Malaysia, Middle East, hár zagattú Rohingyar dase active, activist maiyafuain ókkol dase, koumor dase nizor voice, nizor dase abasore world community re dase tulí dórer, nizor insafolla, nizor dase genocide or dase cíkar óiye de, yiánore world community re dase buzaibálla beggúne ze zentú fare entú kucíc gorí zar. Toi ehón dase beggúne dase ekjut óiyore dase unity óiyore dase beggúne ekkú fúañti abas di zar. Ei endilla Rohingyattú aró, aró dase active, activist ókkol, maiyafuain activist ókkol dase uçí aiyón, aró dase beci dase nizor dase nizor uore zulum óiye de yián ar zonore buzái dahón, nizor uore hondilla gorí ottiyacari óiye de yián ar zonore buzái dahón, yián dase dhoóñr ham. Etolla nizor community r bútore, nizor community r bútore, Rohingya community r bútore, Rohingyar tú nizor hamore nizottú gorá foribó de etolla, nizor dase, nizor maiyafuain ókkol, nizor zerfuain ókkole dase, nizor dase community re dase develop goríbolla, society re dase develop goríbolla, world community loi dase miliyore partnership develop goríbolla buli zin niki ham gorí zar, yián dase beci dhoóñr ham. Hétolla buli dase onora zanibálla hás gorí onora sinóde tákibo ere bout, toi bout bout zagattú dase Europe, America, endilla Asia, hár decóttu Rohingyar activist ókkol, active activist ókkol, maiyafuain activist ókkol, beci nizor voice ore koumor dase issue re highlight gorí de duniyair mazé beci asé, onora zanibálla de hoi faribálla buli dase onorar muúntu tulí dóra giyé. Ekkán dase Bangladecor refugee camp ot asé de báiyaindor hañsé dase ekkán request gorá zar. HD zibá asé, humanitarian dialogue, humanitarian dialogue hoó de zibá uggúa HD NGO asé, zibá niki yar bout age yó dase ibar uore hotá hoó giyé. NGO óilde iba Singapore or mazé office, Bormar favour or mazé ham gorédde, ar dase Bormar uggúa favour or NGO, iba dase Rohingya refugee r bútore zeduggún crisis banar, zeduggún manúic ókkol marer, zeduggúnor uore dase attack ókkol gorér, zeduggún niki lusaniyór beggún dase humanitarian dialogue NGO zibá asé, HD ibar torfóttu ódde yiánore añára proof fair. Etolla Rohingya koumore hoóidde zibá niki HD NGO asé, ibáttu dase basi táka foribó, ibá dase Bormar uggúa favour or NGO, ibáye e dase 2011 or mazé Rohingyalla zettór mazé ARU boinné, e tollotiyóre Rohingyar fisali foijjé, Rohingyare dase keéngorí Bormar government or favour ot nibo, ARU Director General DG zibá asé, Wakaruddin ibar iyót asé, HD iyót asé, humanitarian dialogue NGO ibáye Malaysia de Singapore or mazé boitók gorái, Bormar government or favour ot goijjé de, toi Bormar government or foicá loiyóre Bangladecor refugee camp ot ibá iyót asé ham gorí zadde. HD zibá NGO asé, ibá iyót asé, Bormar government or foicá loi Bangladecor refugee camp ot ai, Rohingyare dase, hodin dase ki golai dedde, hodin propaganda golai dedde, tolla onora beggúne ibáttu huciyar, HD NGO ibáttu beci huciyar ówa foribó. HD NGO ibá dase Rohingyar refugee camp or mazé zeduggún niki fosad, fitna, hoijja, mara, aras, or Bormar dase government or foicá aniyóre Rohingyar bútore hodún hórafi golai dedde, tolla NGO ibáttu beggúnottu dase basi tákibálla kucíc gorá foribó. Yián dase fura Rohingyare hoi didde Rohingya koum, onora zanibálla buli. VOA r hóbor mutalek United National Human Rights Office or hotá hoiya zimmadar Mrs Ravina Shamdasani Voice of America r hóbor or mazé dase yián hoódde hondilla Bormar bútore zeén niki Arkanot uttor side or mazé dase decóitta ókkolor uore dase maramari gorédde híyanot decór bútore ar maramari héndilla maramari decór bútore nogoríbolla Bormar hókumotor edde military hókumotor dase United Nation or torfóttu dase hoiyé. Yólla hoilé dase Arkanor uttor sáidor mazé dase endilla Bormar militari ókkole dase helikoptar loi dase estemal gorí maramari gorédde híyanot decóitta manúic ókkol dase mori zargói de híyanor mutallek dase United National Human Rights Officeror hotá hoiyé zimmadar Mrs Ravina Shamdasaniye aziya diyur hóboror mazé dase sual juab goijjé. Arkanor bútore dase Bormar militari loi dase Arkan Armi loi maramari ódde híbar mazé hás gorí Arkanor uttor sáidor mazé Rohingya, beca beci Rohingya ókkol dase mori giyói ar morato asé. Ar decór bútore endilla maramari no goríballa, inore rukíballa dase United Nationor tún dase aziya aros goijjé de híyano zana giyé. RFA Bormar hóbor mutallek Arkan PNA mazé dase ziín niki Mog refugee ókkol boni giyói, dukkór halotot boni giyói, ítarare United States of America torfóttun dase zibá niki company, Chevron company torfóttun dase modot goríbo hoi dase aziya agreement goijjé, wada goijjé, duni decóttun dase razi óiye na, Borma hókumot loi, America loi, zibá niki Chevron company torfóttun dase razi óiye na dase modot goríbo buli hoi hoiyé. Endilla Bormar mazé óiye de maramari óiye de híyanor mutallek hás gorí diyan di zaibálla, yián dase hoódde hondilla, Azad, yián niki besa kina goré de company, zibá niki Bormar mazé asé de Chevron company, zibá niki endilla tel ókkol, telor mutallek company asé de, ítarar loi miliyana cúndor gorí razi óiye na, agreement goijjé de hondilla, Chevron company Amerikar híbar torfóttun dase furafuri Arkanor mazé ziín niki Mog refugee ókkol ói giyói hítarare modot goríbo hoi dase agreement án goijjé de híyano zana giyé. Ziyán niki RFA-r hóbor. E ziyán niki agreement goijjé Chevron company loi, endilla Rakhine PNA mazé dase refugee ókkololla musibotor halotot fori giyé de hítarare dase insaniyotor modot gorí zaibo buli hoi dase hóbor yián dase furafuri gorí dase zani faijjé de híyano buza giyé, ziyán niki RFA-r hóbor mutallek. Yar bade dase aró hoódde hondilla, Chevron company zibá niki Amerikar mazé uggwá dhoóñr 2 lombor company dase, zibá niki telor. Ar híba dase ehón Bormar mazé dase ítarar andar loi dase beca beci ham ókkol soler, ziyán niki unokel endilla ham ókkol dase soler de híyandilla asé. Ar dase furafuri dase Chevron company torfóttun dase furafuri Arkanor refugee re modot gorí zaibo buli hoi aziya about ui goijjé de híyano zana giyé.